ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਆਈ ਬਿਕੇਮ ਅ 3 ਇਡੀਅਟਸ ਬॉय। ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਕਰਕੇ MBA ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਬੈਂਕਿੰਗ 'ਚ ਲੱਗ ਗਿਆ ਮੈਂ। ਤੇ ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਆਈ ਡਿਡ। ਆਈ ਲਿਵਡ ਦੈਟ ਲਾਈਫ। ਆਈ ਲਿਵਡ ਅਮੀਰ ਖਾਨਸ ਲਾਈਫ ਔਰ ਵਟਐਵਰ ਆਰ ਥੀਸ 3 ਇਡੀਅਟਸ ਲਾਈਵਸ। ਵੈ ਜਿਹਨੀ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਇਹ ਮੈਂ ਅਮਰੀਕਾ ਸਿੱਖੀ ਹੈ ਜਾ ਕੇ। ਇਹ ਮੈਂ ਨਿਊਯਾਰਕ 'ਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਵੀ ਕੈਬ ਡਰਾਈਵਰ 'ਚ ਬਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋਏ ਇੱਥੇ ਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਹੋਏ, ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭਰਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈ, ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ। ਵੀ ਆਰ ਮਾਸਟਰਸ ਇਨ ਵੀਟ ਐਂਡ ਰਾਈਸ। We know how to grow wheat, we know how to grow rice, we know how to put it to the mandi or the government go down, and we know how to get our TMS. That is the circle that we got into. If we are going to just give a little bit of that support to the rest of our people, everyone will be self-sufficient, yaar. एक government jobs खाली जानी. Nobody will want to apply for the electricity department or the banking department or the telecom department. Everybody will want to do their own thing. We proved that it been fresh, and now we're trying to do it. Punjabi entrepreneur were the best. Oh, best on them, Mubarak. You and all of you also, you will not believe how good they are. मैं मैड्रिड से मैड्रिड च पुराने टैक्सी सर्विस खोल रखी है पंजाबियों ने। एक ऊबर ਨੂੰ ਟੱਕਰ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜਾਓ ਤੇ ਟਮਾਟਰ ਫਲੂਐਂਟ ਸਪੈਨਿਸ਼ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਸਪੈਨਿਸ਼ ਬੋਲਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਇਟਲੀ ਜਾਓ, ਉੱਥੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਚੀਜ਼ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਨਾ ਇਟਾਲੀਅਨ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਪੰਜਾਬੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਅਰਜਨਟੀਨਾ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਉੱਥੇ ਦੇ ਆਰ ਰੇਅਰ ਬਰੀਡਸ ਆਫ ਗੁੱਡਸ। We are the best entrepreneurs. We can survive anywhere. So that was the reason I wanted to discuss this on this podcast ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਹੈਲਪ ਹੋ ਜੇ, ਭਾਵੇਂ 10 ਦੀ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੀ ਹੋ ਜੇ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ podcast successful ਹੈ। Everything is successful. But those figures are really important. So Mubarak, this is how we'll build this state. Like what you said. ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਲਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹੋਰ ਦੇਖ ਲੇ ਤੇ he'll be successful. This is the only way to build a country. Is that each one of us thinks about someone else. Innovation Mission ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਅਵੇਲੇਬਲ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਸਕੀਮਸ ਦੇ ਅੰਡਰ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਐਂਡ ਉਹ ਗ੍ਰਾਂਟ ਕਿੰਨੀ ਵਿਦਾਊਟ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਸਿਰਫ ਗ੍ਰਾਂਟ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ, ਜਾਂ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਕਰਕੇ ਡੈਟ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਨ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਲੈਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਿੰਨੀ ਅਮਾਊਂਟ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਊਅਰਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਾਂਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਸਟਾਰਟਅਪਸ ਲਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਫ ਵੀ ਹੈਵ essentially 50 lakh rupees, we'll give you in 2 or 3 tranches with some goals. So we'll say ਇਹ 20 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਲਿਓ, ਹੁਣ ਸੇਲ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਲੈ ਕਰ ਜਾਓ। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਇਹ 20 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਲਿਓ, ਤੁਸੀਂ 2 ਨਿਊ ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ ਐਂਟਰ ਕਰਿਓ। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ 10 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਲਿਓ, ਫਿਰ ਇਹ 3 ਬੰਦੇ ਹਾਇਰ ਕਰੋ। So that's the way we structure this. IMpunjab is a people's organization. It is because it's for you. It is for the people of this state. If we cannot build 20 unicorns in Punjab over the next 5 years, then I'm failed. And this is a mission. It is not an organization. It is not a charity. It is not a foundation. It is a mission. We are on a goddamn mission. Then we are going to change Punjab. And that's the idea. This episode is brought to you by Tesla, leaders in test preparation and career counseling. Contact us for more information. हाँ जी, सत श्री अकाल। द ਮੁਬਾਰਕ ਸ਼ੋ ਦੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ, ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਨੌਲੇਜ ਵਾਲੀ ਗੱਲਬਾਤ ਆਵੇ ਗੈਸਟ ਦੀ ਲਾਈਫ ਜਰਨੀ ਦੇ ਥਰੂ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਯੰਗਸਟਰਸ ਨੂੰ ਜਾਂ ਦੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇ। ਜੇ ਕੋਈ ਸਟਾਰਟਅਪ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰਸਤਾ ਮਿਲੇ। ਜੇ ਕੋਈ ਅਜੇ ਸਟੱਡੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਸਟੱਡੀ 'ਚ ਅੱਗੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਛ ਨੌਲੇਜ ਮਿਲੇ। ਅਗੇਨ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸੇ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੌਲੇਜ ਨਾਲ ਭਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਐਂਡ ਉਹ ਗੱਲ ਇੰਨੀ ਡਿਫਰੈਂਟ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸਟਾਰਟਅਪਸ। ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਕੋਈ ਸਟਾਰਟਅਪ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਜਾਂ ਹਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਨ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਸਟਾਰਟਅਪਸ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਐਪੀਸੋਡ 1 ਸੈਕਿੰਡ ਲਈ ਵੀ ਮਿਸ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣੇ ਗੈਸਟ ਦੀ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦਿੰਦਾ, ਫਿਰ ਫਰੇਮ ਉੱਧਰ ਘੁਮਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੈਲਕਮ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਅਫਕੋਰਸ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ। ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਹੈਗੇ ਹੈ ਮਿਸਟਰ ਸੋਮਵੀਰ ਆਨੰਦ। ਸੋਮਵੀਰ ਜੀ ਨੇ ਥਾਪਰ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਆਫ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਐਂਡ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਪਟਿਆਲਾ ਤੋਂ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਕੀਤੀ, ਮਕੈਨੀਕਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਕੀਤੀ। ਇਹ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂਸ਼ਨ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਮਕੈਨੀਕਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਥਿੰਗ, ਵਨ ਆਫ ਦ ਬੈਸਟ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟਸ ਅਰਾਊਂਡ ISB, ਇੰਡੀਅਨ ਸਕੂਲ ਆਫ ਬਿਜ਼ਨਸ। ISB ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ MBA ਕੀਤੀ। ਐਂਡ ਆਫ ਕੋਰਸ ਜਦੋਂ ਇੰਨੀ ਵਧੀਆ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਦੇਰ ਆਰ ਆਲਵੇਜ਼ ਗੁੱਡ ਜੋਬਸ ਅਰਾਊਂਡ। ਮਾਰੂਤੀ ਉਦਯੋਗ ਵਰਗੀਆਂ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰ ਨੇ ਜੋਬ ਕੀਤੀ। ਹੀ ਈਵਨ ਮੂਵ ਟੂ US ਇੱਥੇ ਜੋਬਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ।
ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਖਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਨਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ 'ਚ ਰਹਿੰਦੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਬਾਹਰ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਵੀ ਖਿੱਚ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਖਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ। ਸਰ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਇਸ ਖਿੱਚ ਨੇ। ਤਾਂ ਸਰ US ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਆਏ 2016 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਅਤੇ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਨੂੰ ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਐਗਰੀ-ਟੈਕ ਸਟਾਰਟਅਪ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕਿ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਨੂੰ ਲਿਆ ਕੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਕੰਮ ਸੌਖਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਆਊਟਪੁੱਟ ਵਧਾਈ ਜਾਵੇ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਸੋ ਉਹ ਸਟਾਰਟਅਪ ਅੱਜ ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਆਫਕੋਰਸ 8 ਸਾਲ ਨਿਕਲ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਤਾਂ ਹੁਣ ਉਹ ਸਟਾਰਟਅਪ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਕਹੀਏ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਸਟਾਰਟਅਪ ਸੀ। ਬਟ ਯੈਸ, ਇਵੈਂਚੁਅਲੀ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਜਰਨੀ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ। ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ CEO ਹੈਗੇ ਆ ਮਿਸਟਰ ਸੋਮਵੀਰ ਜੀ। ਐਂਡ ਇਹ ਇਟਸੈਲਫ ਇੱਕ ਸਟਾਰਟਅਪ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਖੁਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇੱਕ ਸਟਾਰਟਅਪ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਉਹ ਸਟਾਰਟਅਪ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਾਕੀ ਦੇ ਸਟਾਰਟਅਪਸ ਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਦਆਊਟ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਗ੍ਰਾਂਟਸ ਵੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈਗੀਆਂ ਐਂਡ ਵਿਦ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗ੍ਰਾਂਟਸ ਵੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈਗੀਆਂ। ਤਾਂ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਸਕੀਮਸ ਦੇ ਅੰਡਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਟਾਰਟਅਪਸ ਦੀ ਹੈਲਪ ਦੇ ਲਈ ਗ੍ਰਾਂਟਸ ਮਿਲਦੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਹੋਣੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਐਂਡ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਫਾਰਮੂਲੇਟ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਅੱਜ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕਿਆ ਅਤੇ ਕਿੰਨੇ ਸਟਾਰਟਅਪਸ ਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰਤੀ, ਅੱਗੇ ਕਿੰਨੇ ਸਟਾਰਟਅਪਸ ਦੀ ਹੈਲਪ ਇਨ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲਾਂ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀਆਂ। ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਸਟਾਰਟਅਪ ਨਹੀਂ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਹੇ ਤਾਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਰਿਲੇਟਿਵ, ਦੋਸਤ, ਜੇ ਸੀਨੀਅਰਸ ਦੇਖ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜਾਂ ਬੱਚੇ ਦੇਖ ਰਹੇ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਆਈਡੀਆ ਆ ਜਾਏ ਸਟਾਰਟਅਪ ਦਾ। ਤਾਂ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਟਾਰਟਅਪ ਆਈਡੀਆ ਨੂੰ ਐਕਸੈਲਰੇਟ ਕਰਨ ਦਾ, ਪੁਸ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਟ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਸਕਦਾ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਇੰਨੀ ਇੱਕ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣ ਲਈ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਨੌਲੇਜ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮਿਲਣ ਵਾਲੀਆਂ। ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਸਿਗਨੇਚਰ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰ ਦਾ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਮਿਸਟਰ ਸੋਮਵੀਰ, ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਫॉर ਬੀइंग ਔਨ ਦ ਮੁਬਾਰਕ ਸ਼ੋ। Thank you for having me, Mubarak. This is a wonderful initiative. Thank you for having me. We are really glad to have you here, sir. Sir, now starting away, there are a lot of things to discuss with you. Of course, Innovation Mission Punjab is the most important thing जो आप आज discuss करनी है. हाँ जी. But of course, एक engineering student, ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਛੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਮਕੈਨੀਕਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਕੰਪਨੀ ਖੋਲ੍ਹ ਲਈ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਰਾਈਟਰ ਬਣ ਗਿਆ ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਪੋਡਕਾਸਟ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਿਆ। ਤਾਂ ਇਟ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਈਜ਼ੀ ਟੂ ਐਕਸਪਲੇਨ। ਯੈਸ, ਬਟ ਸਟਿਲ ਲੈਟਸ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਕੀਤੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ISB ਦੇ ਵਿੱਚ MBA ਵੀ ਕੀਤੀ, ਜੌਬਸ ਵੀ ਕੀਤੀਆਂ, ਬਟ ਇਵੈਂਚੁਅਲੀ ਨਾਓ ਯੂ ਆਰ ਆਊਟ ਆਫ ਆਲ ਦ ਜੌਬਸ ਐਂਡ ਯੂ ਹੈਵ ਸਟਾਰਟਡ ਅ ਸਟਾਰਟਅਪ ਦੈਟ ਹੈਲਪ ਸਟਾਰਟਅਪਸ। ਸੋ ਸ਼ੇਅਰ ਯੂਰ ਜਰਨੀ ਆਫ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਰੀਚਿੰਗ ਟਿਲ ਹੇਅਰ। ਸੋ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਜੀ, ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਨਾ ਕੋਈ ਵੀ ਫ੍ਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। Everyone thinks that you are free. So all these guys are sitting in front of us, all you kids, you think you're free. ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜੀ। ਆਪਾਂ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਜੇ ਮੈਡੀਕਲ ਡਾਕਟਰ ਬਣਨਾ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਲਾਇਰ ਬਣਨਾ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਬਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਕਰੈਕਟ। ਇਨ ਆਵਰ ਕੰਟਰੀ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਡਿਟਰਮਨਡ ਬਾਈ ਦ ਮਾਰਕਸ ਯੂ ਗੈਟ। ਅਤੇ ਆਫਟਰ ਦ 12th ਨਾ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਬੀ ਐਨ ਆਰਕੀਟੈਕਟ। ਪਰ ਆਰਕੀਟੈਕਟ ਉਹ ਲੋਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਕਾਲਜ 'ਚ ਨਹੀਂ ਘੁਸ ਸਕਦੇ। ਦੈਟਸ ਦ ਵੇ ਦ ਕੰਸਟਰਕਟ ਵਾਜ਼। ਸੋ I got into an engineering college at Thapar, whereas a lot of the other, and I also got in through some other route, and there were hundreds of different ways to get into colleges. So I never wanted to, I mean, things just happened for me. मैं उसे कॉलेज जाके मैं एक्चुअली इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग कर रही थी, बट माई फादर वॉज अ मैकेनिकल इंजीनियर, माई ग्रैंड फादर वॉज अ मैकेनिकल इंजीनियर. आई थॉट मैं कौन होंदा who changes the line of the family, and plus everything is very mechanically oriented at home. And then I thought to myself, ये सब तो लॉजिकल इंजीनियरिंग होएगी, which you also want. मतलब सिंपल होता है, तो ए घुमाओ तो ए हिलेगा. It is not the atoms की there'll be a p-n junction and diodes and so on. Just something that you can understand, you can see and feel, and I did that. I worked. I studied for 4 years and I did pretty okay. I studied very hard, but I wasn't the top 10% or the top 20% of the class. Which seat? I got a very good job after campus. I went to Kerala. And I spent the next 2.5-3 years at Maruti Udyog, majority in the south. ਤੇ ਮੁਬਾਰਕ, I promise you, I didn't want to come back. ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਮਸਤ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿੰਦਾ ਸੀ ਉੱਥੇ। I was a single bachelor. I was the only ਸਰਦਾਰ in Cochin. ਉੱਥੇ ਸਭ ਮੈਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਸੀ। ਇੱਕ ਹੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉੱਥੇ, ਤਾਂ I used to go there every Sunday. ਅਤੇ it was a fantastic life. But I felt I wanted to do something more, and I told myself, let's try going abroad. Going abroad wasn't a very big thing to do at that time. Everyone wasn't going, but
still, it was let's try going abroad. So I gave my GMAT. Then my number ठीक आ गए, and I applied to the only Indian college which accepted a GMAT score, which at that time was ISB. And I got in, and I kind of, that was transformational. I mean, that experience was wonderful. उसके बाद I became a three idiots boy. Engineering करके, MBA करके, फिर banking च लग गया मैं. That's what I did. I lived that life. I lived Amir Khan's life, or whatever of these three idiots' lives. And then I spent the last 4 years of my career in the US. वै जिन्हें मैं पंजाबी बोल रहा ना तुहाडे नाल, ये मैं अमरीका सीखी जाके, ये मैं न्यूयॉर्क च जदों मैं कोई भी कैब ड्राइवर से बहता सी, वो पंजाबी होए इत्थे दा या कोई पाकिस्तान दा होए, उन्हें तो पंजाबी शुरू कर देनी है, तो मैं उन्हें देखते रहता सी, मैं कहा भरा इंग्लिश गल कर ले, मैनूं समझ नहीं आउंदी की कह रहे. But because I never learned Punjabi growing up, our first language is always English. पर वो फिर मैं करके, then I decided, Sandy उत्थे ना साडा एक होया सी, there was a very big storm. And I still remember we were sitting in our bed, and my father was sitting in front of me, had come to visit. And I told him, Papa, कुछ साथ कर देने, because it's enough now. काफ़ी दूर रह गए. I don't want to be far away from family any. In the end, Mubarak, when you go there, na, you see the children, you see our Punjabi boys in Canada, you see them in America. वो घर नहीं दसदे. उत्थे it's a freaking nightmare यार. उत्थे 8-8 बंदा एक कमरे च रह रहे हैं. ते सवेरे शाम काम करते हैं, उत्थे जाके कैब चलाते हैं, उत्थे जाके ते संडे जिहड़ा उन्होंने मिलता है वो भी क्रिकेट खेलते हैं कि साडे मतलब फ्रेंड्स मिल जाण सन. It is a very tough life यार. It's a very tough life. And if you don't have family next to you, तो फिर तुसीं की कर लोगे, की पालोगे. That's why I decided in 2014 to spend 16 to come back home and spend more time with family. Came back home and we started a couple of companies. That was the initial part of my life. You started a couple of companies. Yes. So ਮੈਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਟੈਕ ਸਟਾਰਟਅਪ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਐਗਰੀ ਟੈਕ ਸਟਾਰਟਅਪ. Agri tech, ਹਾਂਜੀ. ਪਹਿਲਾਂ ਥੋੜਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ, ਬਿਕੋਜ਼ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੱਲ ਸਟਾਰਟਅਪਸ ਬਾਰੇ ਕਰਨੀ ਹੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹ ਐਗਰੀ ਟੈਕ ਸਟਾਰਟਅਪ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਥੋੜਾ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰੋ. ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਸਟਾਰਟਅਪਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੀ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਸੀ. ਪੀਪਲ ਡਿਡਨਟ ਨੋ ਵਾਟ ਦੇ ਵਰ. ਐਵਰੀਵਨ ਥਾਟ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨਾ ਮਤਲਬ ਉਹਨੂੰ ਜੌਬ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ ਨਾ, ਉਹ ਫਿਰ ਸਟਾਰਟਅਪ ਜੁਆਇਨ ਕਰਦਾ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਉਹਨੂੰ ਪੈਸਾ ਪੂਸਾ ਮਿਲਦਾ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦੇ ਕੋਈ ਸਟਾਕ ਆਪਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਯੂ ਟੇਕ ਅ ਸਮਾਲ ਸਟਾਕ, ਮਤਲਬ ਉੱਥੇ ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਚ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿਸੇ ਕਿ ਦੇयर ਸਮਥਿੰਗ ਕਾਲਡ ਸਟਾਕ ਆਪਸ਼ਨਸ ਕਿ ਮੈਂ ਸਟਾਕ ਲੈ ਰਿਹਾ ਕੰਪਨੀ 'ਚ. And these kids, each of them got 1,000 shares, 2,000 shares, 3,000 shares in their companies. After 10 years, each of them were crores. Each of their shares were 2 crores, 3 crores, 4 crores worth. But at that time, nobody knew it's going to happen. And I started my first company called Print Fresh. We were building hydroponic equipment. Punjab च जेह्ड़े मतलब तुसीं देखियो, Punjab is full agriculture. पर पंजाब च कोई एग्रीटेक हो नहीं सकता, क्योंकि इतने जोड़े किसान ने ना वो भुल गए ने कि हाउ टू ग्रो वेजिटेबल्स, हाउ टू ग्रो फ्रूट्स, हाउ टू ग्रो एक्जॉटिक थिंग्स. वी आर मास्टर्स इन wheat and rice. We know how to grow wheat, we know how to grow rice, we know how to put it to the mandi or the government go down, and we know how to get our MS. That is the circle that we got into. So it was so Papa and I used to think that maybe we can change this. So my elder brother, I just digress for a minute, my elder brother was the first guy in Punjab to bring strawberries into Punjab. वो 60 acres उगा रहे हैं. Before that, he was the first guy to grow gladiolis and roses. Gladiolis इन्ने होंदे सी बंदे दे घरे. My brother was growing 6.5 feet, 7 feet long flowers. So the idea for doing something different was always there. So he still does strawberries, he still does blueberries, he does blue potatoes and green this and alag chizna. So we wanted to change that. When I started doing this, I realized that A technology in Punjab is very useless. Because A is a very expensive technology. B, it's a very मतलब इथे environment da bada मतलब वो होता है. You don't need water, which we have. You don't need great growing seasons, which Punjab has. ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਪਿੰਡ ਫਰੈਸ਼ Print Fresh ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ. ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਹੈ ਨਾ, it works best ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੋਈ ਨਾ. डेजर्ट लै लो, तुसी साइचिन ग्लेशियर, सियाचिन ग्लेशियर लै लियो, अंटार्कटिका लै लियो, कोई बम्बई के अंदर लै लियो, दुबई के अंदर लै लियो, एनीवेयर वेयर देयर इज इनहॉस्पिटेबिलिटी टू ग्रो फूड, उत्थे हाइड्रोपोनिक वर्क्स वेरी वेरी वेल. एंड इट ऑल्सो यूज टू ग्रो हर्ब्स एंड सम मेडिसिनल प्लांट्स. वो बाद च गल करते हैं. एंड दिस आई रियलाइज दैट इंडिया इज अ पुअर कंट्री. You might be rich, everybody might be rich, we might think that we are rich, that we are middle class. सानू लगता है ना आप middle class ने. We are the 1% of the 1% of this country. All of you sitting over here. This is a very poor country. इत्थे बंदा lettuce, पालक, साग नहीं खा सकता जिहड़ी expensive होए.
then market doesn't exist. ਜਿਹੜਾ ਲੈਟਸ ਤੁਸੀਂ 40-50-60 ਰੁਪਏ kg ਖਰੀਦਦੇ ਹੋ ਮਾਰਕੀਟ 'ਚ, ਉਹ ਹਾਈਡਰੋਪੋਨਿਕਸ 'ਚ ਮੇਰੀ ਗਰੋਇੰਗ ਕਾਸਟ ਹੁੰਦੀ ਸੀ 600 ਰੁਪਏ. How do we make money? How do we make it? So I changed that business and I said, we are not growing food, we are only making small kits for people to grow their own food at home. ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਘਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਉਗਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ 100 ਦਾ ਉਗਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, 6000 ਦਾ ਉਗਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੂੰ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਮਜ਼ਾ ਆ ਰਿਹਾ ਬਸ. ਉਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਯਾਰ ਇਟਸ ਅ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਫॉर ਮੀ. ਤੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਏਸੀ ਕਾਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਆਪਣਾ ਲੇਬਰ ਕਾਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਆਪਣਾ ਪਾਣੀ ਕਾਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ. ਦੈਟਸ ਵੇ ਇਟ ਬਿਕਮਸ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਔਸਮ. ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ. ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਫਰੈਸ਼ ਜਿਸ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਾਰੀ, ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ? ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀ ਹੈ ਨਾ, we had 11 employees ਯਾਰ, and we used to do about 60 lakhs a sale a month. ਠੀਕ ਹੈ, they used to do a lot of work. They very highly paid employees. The most highly paid employee was me. So I was a co-founder, ਤੇ ਮੈਂ ਮਸਤ ਸੈਲਰੀ ਲੈਂਦਾ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਮੇਰੀ ਕੰਪਨੀ ਮੈਂ ਕੁਝ ਵੀ ਕਰਾਂ. Then COVID hit and our business tripled in COVID. Tripled. Overnight we were selling, instead of selling 20-30 lakhs, we were selling 70, 80, 90, 1 crore a month. 1 ਕਰੋੜ ਦੀ ਸੇਲ ਮਹੀਨੇ ਕਰਦੇ ਸੀ 11 ਕੋਈ ਬੰਦੇ. ਉਹ 'ਚ 11 ਬੰਦਿਆਂ 'ਚ ਮਿਲ ਕੇ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਇੱਕ ਸੀ ਨਾ, ਬਾਕੀ 10 ਦੀ, that was half of my education. So basically what I'm trying to say was we were a full team of actual people ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀ, ਬਣਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਪੈਕ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਵੇਚਦੇ ਸੀ. there was no vestigial ਬੰਦਾ, ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਐਕਸਟਰਾ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਆ ਕੇ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਗਿਆਨਬਾਜ਼ੀ ਦੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕਰੇ. ਕੋਈ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕੋਈ ਵੈਰੀ ਫਲੈਟ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ. Then as time went on, circumstances changed at my home and I put less and less effort in the business. So now what is it, and this is important, Mubarak, and this is important for your audience. ਪੂਰੀ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕੰਪਨੀ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਫਰਸਟ EMPLOYE ਸੀ ਨਾ, 18 ਸਾਲ ਦਾ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਆਈ ਥਿੰਕ 10th ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾਸ ਕੀਤੀ ਹੈ. ਇਹ ਸਮੋ ਵਿਲੇਜ ਯਾਰ, ਉਹ ਤਾਂ ਬੋਲੇਗਾ ਉਹਨੇ 12ਵੀਂ ਵੀ ਪਾਸ ਕਰ ਲਈ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਉਹਨੇ 10ਵੀਂ ਪਾਸ ਕੀਤੀ ਹੈ. ਉਹ ਇੱਥੇ ਡਿੰਗਰਾਲੀ ਵਿਲੇਜ ਤੋਂ ਹੈਗਾ, ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਵਿਲੇਜ ਹੈ. This kid, I only took him into my company because his date of birth was same as mine. ਇੰਨਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ, ਬਿਕੋਜ਼ ਇੰਨੇ ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਸੀ. ਹਾਊ ਡੂ ਯੂ ਚੂਜ਼ ਯਾਰ, ਹਾਊ ਡੂ ਯੂ ਚੂਜ਼ ਬਿਟਵੀਨ 100 ਜੌਬ ਐਸਪੀਰੈਂਟਸ? ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲਿਆ, ਉਹ 8 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ. He is like you, each one of you. He is as normal. You ask him, ਮੈਂ ਕਿਹਾ what do you want to do? ਕਹਿੰਦਾ ਸਰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਿਖਾ ਦਿਓ ਸਾਨੂੰ. ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਿੱਖਣੀ ਹੈ, ਬਿਕੋਜ਼ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਿੱਖ ਕੇ ਤਾਂ ਆ ਗਏ. But that's his vision. This kid is the best hydroponic consultant in India today. He knows what a potassium atom does. He knows what a phosphorus atom does. He knows what nitrogen is, what nitrate is, what nitrite is, how to convert them, what dosage to put. And I swear to you, in arts, arts ke 10वीं pass nahi hai banda. The other 2 people, one is the younger brother of my painter. ਉਹ ਰਫੀਅਨ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਗੁੰਡਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ. ਗੁੰਡਾ ਮਤਲਬ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਵੇਲੀ ਸੀ ਪੂਰਾ. ਉਹ ਆ ਕੇ ਪੇਂਟਿੰਗ ਪੂਰੇ ਦਿਨ ਪੇਂਟਿੰਗ ਕਰਦਾ. ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਵਰ ਪੈਕਿੰਗ ਗਰਲ, ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਡਾਟਰ ਆਫ ਦ ਮੇਡ ਆਫ ਦ ਇੰਟਾਇਰ ਏਰੀਆ. ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਸਾਫ਼ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਡਾਟਰ ਹੈ. ਦੈਟ ਇਜ਼ ਮਾਈ ਟੀਮ. they are like you and me. ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਐਕਸਟਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਐਂਡ ਟੂਡੇ ਵਿਦਾਊਟ ਐਨੀ ਇੰਟਰਵੈਂਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਮੀ, ਦੇ ਡੂ ਅਬਾਊਟ 4-5 lakhs of business. ਅਤੇ ਉਹ 20% ਕਮਾ ਲੈਣੇ ਆਪਣਾ. ਉਹਦੇ 'ਚ ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਕਮਾ ਲੈਂਦੀ ਹੈ every year, every month. Mubarak, if we are going to just give a little bit of that support to the rest of our people, everyone will be self-sufficient yaar. एक government jobs खाली जानी, nobody will want to apply for the electricity department or the banking department or the telecom department. Everybody will want to do their own thing. We proved that it been fresh and now we're trying to do it. And of course ਇਹ ਜਰਨੀ ਕੈਰੀ ਫਾਰਵਰਡ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ. ਨਾਓ ਕਮਿੰਗ ਟੂ ਦਿਸ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਸਟਾਰਟਅਪ ਕੀਤਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਸਭ ਦੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ, ਗਾਈਡ ਕੀਤਾ. ਆਫ ਕੋਰਸ ਸਿਰਫ ਜਿਵੇਂ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਵਰਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸੈਲਫਿਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਬਾਕੀਆਂ ਦਾ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇ, ਬਟ ਉਸ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਵਰਲਡ ਵਾਲੀ ਸੈਲਫਿਸ਼ ਥਾਟ ਤੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਯੂ ਕੇਮ ਅਹੈਡ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਸਟਾਰਟਅਪ ਕੀਤਾ. ਐਂਡ ਉਹ ਵਿਜ਼ਨ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰ ਰਹੇ. ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ, that's the way to move. Innovation Mission Punjab mera nahi hai, it is my chairman started it. He's the guy who started Gen Back. His name is Mr. Basim, Pramod Basim. Who are my board members? DS Barar from Ranbaxy. Ex-Ranbaxy Namans MGen. Saurabh Srivastav, head of the Indian Angel Network. Bobby Bedi, world-class director. Ajay Narottam Shah, one of the top policy experts in India. Rajiv Ahuja, who is the director at IIT Ropar,
Tejveer Singh, who's the head of the industries department, Capsona, who's the head of the agri department. These are my board members there. This is the kind of vision that we have for Punjab. Punjab बहुत पीछे रह गया. सबने लगा ना पंजाब इतना पीछे रह गया that we should be ashamed of ourselves. We should be very ashamed of ourselves. दिल्ली ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ਹਿਰ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਉੱਤੇ north of Delhi there is no big city except this tri-city which you can see. ਮੋਹਾਲੀ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ, ਜਿਹੜਾ ਪੰਚਕੂਲਾ ਹੈ, right? This is the only big city. ਤੁਸੀਂ ਲਾਂਡਰਾ ਵੀ ਗਿਣ ਲਿਓ, ਸਭ ਰਾਜਪੁਰਾ ਵੀ ਗਿਣ ਲਿਓ ਇੱਥੇ. ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੀ ਅੰਬਾਲਾ ਵੀ ਗਿਣ ਸਕਦੇ ਹੋ. This is the whole area. This is the area. This has to grow. And what are we doing? Zomato founder ਕਿੱਥੇ ਦਾ ਹੈ? ਸੀਨਾ ਪੰਜਾਬ ਬਠਿੰਡੇ ਦਾ. ਓਲਾ ਦਾ ਫਾਊਂਡਰ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦਾ. ਫਲਿੱਪਕਾਰਟ ਦੇ ਫਾਊਂਡਰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ. ਗਰੋਫਰ ਦਾ ਫਾਊਂਡਰ ਗੋਬਿੰਦਗੜ੍ਹ ਦਾ. ਵਾਈ ਆਰ ਦੇ ਏਅਰ? ਇੱਥੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਆਪਣੀ? ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਮਾੜਾ. Do they like sitting in the mess of a Bangalore? Do they like sitting in the traffic of a Gurgaon? No. We have failed them. The state politician, we have stained them. So now the new mantra is कि ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ entrepreneur, क्योंकि पंजाबी entrepreneur were the best. Oh, best on them, Mubarak. You and all of you also, you will not believe how good they are. मैं मैड्रिड से पुराने टैक्सी सर्विस खोल रखी है पंजाबियों ने. एक ऊबर ਨੂੰ ਟੱਕਰ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ. ਉੱਥੇ ਜਾਓ ਤੇ ਠੱਪ ਫਲੂਐਂਟ ਸਪੈਨਿਸ਼ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਸਪੈਨਿਸ਼ ਬੋਲਦੇ ਨੇ. ਤੁਸੀਂ ਇਟਲੀ ਜਾਓ, ਉੱਥੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਚੀਜ਼ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ. ਨਾ ਇਟਾਲੀਅਨ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਪੰਜਾਬੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ. ਅਰਜਨਟੀਨਾ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਉੱਥੇ ਦੇ ਆਰ ਰੇਅਰ ਬਰੀਡਸ ਆਫ ਗੁੱਡਸ. We are the best entrepreneurs. We can survive anywhere. Then why not in Punjab? So now we are deciding that hey, हम पंजाब से ही करना है, तो ये selflessly करना है. ये नहीं सोचना कि यार मैंने उत्थे पैसे ज़्यादा मिल सकते सी, मैं ये कर सकता सी, मैं वो कर सकता सी. We have to just now bite our and just work for the state. ਐਂਡ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹਦੀ ਹੈਲਪ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ. ਦੈਟਸ ਦ ਵਿਜ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਆਫ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕੰਪਨੀ ਖੋਲ੍ਹਣੀ ਚਾਹੋ ਤੇ ਯੂ ਵਿਲ ਹੈਵ ਨੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੈਸਾ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਐਨ ਇਸ਼ੂ. ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਨੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਜ਼ਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ. ਸਭ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਨਾ ਵਿਜ਼ਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ. ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰੀਏ? ਟੂਡੇ ਵੀ ਆਲ ਕੈਨ ਗੋ ਆਊਟ ਐਂਡ ਸਟਾਰਟ ਅ ਬਿਜ਼ਨਸ, ਬਟ ਵਿਚ ਬਿਜ਼ਨਸ? Why will you start an online business or offline business? What is the best business to start? Let me ask you a question. Let me ask the audience also the question. There is one thing common in the top 10 paying jobs today. Pata hai ki cheez hai wo? Tell me, top 10 paying jobs, what is the one thing which is common? These jobs didn't exist 10 years ago. Jedi job on nahi ban rahi hai, that is, these are the jobs which are going to be paying the highest. So how do you guys who are watching this podcast, how do you train yourself? How do you train yourself to get that job? Let me answer it in a different way. Let me say this in a different way. Who wants to go to Canada? Half of Punjab. What do we go to Canada and do? We are laborers. We are laborers over there. ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਆਪਾਂ ਪੜਨ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉੱਥੇ. We are all laborers. What if we could train ourselves? What if we could equip each of our boys with some skills? Ki moment they land in Canada, moment they land in Delhi, moment they land in Bhatinda, moment they land wherever, they are ready to start their own business. They know how to think. They know what a business model canvas is. They know how to raise money. They know how to build a product. They have these tools which allow them to do this. That's what the mission does. I'll give you some figures after this. If you want, I can do that now, but I want to give you some figures, and I want to tell each one of your people that's very, very easy, extremely easy. If we really want those figures to be out, ਮੈਂ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ, ਬਿਕੋਜ਼ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜੋ ਐਕਚੁਅਲ ਕੰਮ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਸਟਾਰਟਅਪਸ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨਾ. ਸਟਾਰਟਅਪਸ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਐਂਡ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਜਸਟ ਇਨ ਦ ਫਾਰਮ ਆਫ ਮਨੀ. ਤੁਹਾਡੀ ਮਤਲਬ ਮੈਂ 1 ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਟੀਮ ਦਾ ਸਭ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ. ਕਿਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਆਊਟ ਆਫ ਦ ਵੇ ਜਾ ਕੇ ਟੀਮ ਸਪੋਰਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆ ਰਿਹਾ, ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਪੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ. ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਿਰਫ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਮੈਂ ਆਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਆਈਡੀਆ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਜੇ ਉਸ ਆਈਡੀਆ 'ਚ ਅੱਗੇ ਵਧਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ. ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਈਵੈਂਟ 'ਤੇ ਆਇਆ ਅਤੇ ਉਸ ਈਵੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਸ ਆਈਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ,
ਉਹਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਟੀਮ ਕਾਈ ਟੈਸਟ ਵੀ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਸਟਾਰਟਅਪ ਕਰਨਾ ਕਿਵੇਂ ਹੈ, ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਡਾਕੂਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਆਈਡੀਆ ਚੰਗਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਟੀਮ ਹਰ ਇੱਕ ਸਟੈਪ 'ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਪਰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਸਪੋਰਟ ਮੰਗੂਗਾ ਕਿਵੇਂ। ਸੋ ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਦ ਰੀਜ਼ਨ ਆਈ ਵਾਂਟਡ ਟੂ ਡਿਸਕਸ ਦਿਸ ਔਨ ਦਿਸ ਪੋਡਕਾਸਟ ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਹੈਲਪ ਹੋ ਜੇ, ਭਾਵੇਂ 10 ਦੀ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੀ ਹੋ ਜੇ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਪੋਡਕਾਸਟ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਹੈ, ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਸਕਸੈਸਫੁਲ, ਬਟ ਦੋਜ਼ ਫਿਗਰਸ are really important. So Mubarak, this is how we'll build this state. Like what you said, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਲਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦੇਖ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹੋਰ ਦੇਖ ਲੇ ਤੇ he'll be successful. This is the only way to build a country, is that each one of us thinks about someone else. Fraternity, ਇੱਕ word ਹੁੰਦਾ fraternity, it means from the same womb. All of us are from the same womb, and that's the only way. So thank you for saying that. In Punjab, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ, we have worked with 4,000 startups. Currently, about 600 of them we work with closely. We've raised about 20 crores for these guys from outside, from actual investors. So imagine an investor is coming from Bangalore to Punjab and saying, Mohali di company hai, Gurdaspur di company hai, Bhatinde di company hai, I will invest there. ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਕਿ ਇਹ ਮੈਪ ਆਫ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਭਟਿੰਡੇ ਲੱਭ ਦਿਓ ਮੈਨੂੰ, ਉਹਨੂੰ ਲੱਭਣਾ ਨਹੀਂ, he will not be able to find this place. But they are coming and investing money. 30% of all our entrepreneurs are women. And these are not women who are doing things like food, clothing, or accessories. These are people who are doing automatic welding robots, who are high-tech AI algorithms to determine road safety. I mean, these are high-tech products, yeah, and we are building them in Punjab. We're building them right here. The top AI experts, some of the top AI experts in the world, you know where they live? They live in Chandigarh. Right, they move back and they all live in Chandigarh. So this area that you see, okay, let me give you some more numbers. We have worked with 100 plus colleges. We have 300 mentors. We have more than 150 investing partners. Of the startup that we've spoken to, 30 of them, we have put 20 lakh rupees per person to get them accelerated. Per person, free of cost, we have put in that much money to accelerate that guy. Out of those 30, 10 will 100% shut down. I mean, it's the nature of startups. Those 10 will restart. Jede we reh gaye ne, 5 will become super strong, 15 will become lifestyle businesses. So, if I can create 10 new businesses a month in Punjab, we are set. That's all we need. Amazing. And ਉਹ ਬਿਜ਼ਨਸ ਤਾਂ ਗਰੋ ਕਰੂਗਾ ਹੀ, ਬਟ ਅੱਗੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੌਬਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰੂਗਾ, that becomes even more. Absolutely, yeah. Absolutely. Every company, every startup creates 9 jobs, 8 or 9 jobs. There's some figure like that. There's some, but for let's say 10 jobs it creates, right? Those 10 jobs run 10 homes, which create so many more jobs. It's like money. $1 here will become $1 million if you keep on running it through the system. What are we doing? We are making sure we keep on running it through the system. You don't need to be a job seeker. You are the job provider. You know why you're the job provider? Because you're from this land. Here, north from Delhi, we are all job providers. Amazing. Sir, time ਦੀ ਸ਼ਾਰਟੇਜ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਥੋੜਾ ਆਪਾਂ ਕੁਇਕਲੀ ਅੱਗੇ ਵਧਾਂਗੇ, ਬਿਕੋਜ਼ ਆਈ ਵਾਂਟ ਕਿ ਆਪਾਂ ਮੈਕਸਿਮਮ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸਭ ਨੂੰ ਦਈਏ। ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਅਵੇਲੇਬਲ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਸਕੀਮਸ ਦੇ ਅੰਡਰ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਐਂਡ ਉਹ ਗ੍ਰਾਂਟ ਕਿੰਨੀ ਵਿਦਾਊਟ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਸਿਰਫ ਗ੍ਰਾਂਟ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ, ਜਾਂ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਕਰਕੇ ਡੈਟ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਲੋਨ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਲੈਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਿੰਨੀ ਅਮਾਊਂਟ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਊਅਰਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਾਂਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਸਟਾਰਟਅਪਸ ਲਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਸਟਾਰਟਅਪ ਇਜ਼ ਅ ਟੈਕਨੀਕਲ ਵਰਡ, ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਡਿਫਾਈਨਡ ਵਰਡ. ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਬੀ ਰਜਿਸਟਰਡ ਵਿਦ DPIIT, ਯੂ ਆਰ ਅ ਸਟਾਰਟਅਪ ਮੋਟਾ. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਟਾਰਟਅਪ ਨਹੀਂ ਹੋ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ SME ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਸਕੀਮਸ ਹੈਗੀਆਂ, ਵੱਧ ਸਕੀਮਸ ਹੈਗੀਆਂ, ਐਂਡ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਸਮਥਿੰਗ ਵੀ ਕੈਨ ਟਾਕ ਲਿਟਲ ਲੇਟਰ. ਜਿਹੜੀ ਸਟਾਰਟਅਪ ਦੀ ਸਕੀਮਸ ਹੈਗੀਆਂ, there are 2 types of schemes. ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਟੇਟ ਲੈਵਲ, ਇੱਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸੈਂਟਰ ਦੀ. ਸਟੇਟ ਦੀ ਪਹਿਲੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ 3 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਹਰ ਸਟਾਰਟਅਪ ਨੂੰ. ਤੁਸੀਂ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, there is a huge probability that you will get it if you are a good startup. ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਵੇਂ IMpunjab ਦੇ ਕੋਲ ਹੈਗੀ, ISB ਕੋਲ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਰੋਪੜ IIT ਰੋਪੜ, ਥਾਪੜ, ਇੱਥੇ ਆਈਸਰ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈਗੀ ਹੈ SISF ਸਕੀਮ. SISF ਹੈ ਸਟਾਰਟਅਪ ਇੰਡੀਆ ਸੀਡ ਫੰਡ ਸਕੀਮ. ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਤਹਿਤ ਸਾਨੂੰ ਆਈ ਥਿੰਕ 5 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਮਿਲਿਆ, ਬਾਕੀ ਸਭ ਨੂੰ ਕਿਹਨੂੰ 3 ਮਿਲਿਆ, ਕਿਹਨੂੰ 5 ਮਿਲਿਆ, ਕਿਹਨੂੰ 2 ਮਿਲਿਆ. ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਕੀਮ ਹੈ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਵੀ ਗਿਵ ਲੋਨਸ ਐਂਡ ਗ੍ਰਾਂਟਸ ਟੂ ਸਟਾਰਟਅਪਸ.
So between 5 lakh rupees and 10 lakh rupees, we can give a grant. Absolutely not a problem. Above that, again, when I say absolutely not a problem, I'll tell you how this works. After that, anything up to 50 lakh rupees is convertible debt. It is, I mean, if you're starting a company and you need to raise money, always take convertible debt. Because if the company does really well, you can buy back the debt. If it doesn't do really well, it's a debt in the equity of the company, which is anywhere is worthless. So you apply to the SISF scheme online. Ude baad you choose one of the incubators in Punjab. We have full committees that sit. In my committee, there are 4 VCs. In the Thapar committee, I think everyone is a VC. These are venture capitalists whose job is to evaluate startups. तो startup evaluate करते हैं, फिर देखते हैं, are you worth a grant? Do we think you should make a grant? This is, I've done a lot of videos on this, Mubarak, but the grant इसलिए मिलता है if you're doing something for society, you're building something which is slightly more social infrastructure ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸੋਡੇ ਦੀ ਫੈਕਟਰੀ ਲਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਫੈਂਸੀ ਚਿਪਸ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਜੇ ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਪਿਲੋ ਬਣਾਤਾ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਸਿਰ ਰੱਖ ਕੇ ਤਾਂ ਸੋ ਜਾਓਗੇ, ਬਸ if you do something innovative, you can take a loan from, like I said, 10 to 50 lakh rupees. Collateral is zero in everything. We don't need any collateral. Sada collateral to see you. You are the collateral for those loans. And remember, Mubarak, one thing very, very important. ये जेड़ा पैसा ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਪੈਸਾ ਹੈ, ਇਹ ਸੋਲਜਰਸ ਦਾ ਪੈਸਾ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਪੈਸਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਪੈਸਾ ਹੈ, ਸਭ ਦਾ ਟੈਕਸ ਮਨੀ ਹੈ. So just use it well. That's ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ। ਹੁਣੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨਾ ਸਕੀਮਸ ਦੇ ਅੰਡਰ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਸੋ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਿਕੋਜ਼ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਆਡੀਅנס ਸੁਣ ਰਹੀ ਹੈ, ਜੇ ਕੋਈ ਸਟਾਰਟਅਪ ਇੱਕ ਵੀ ਕੋਈ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਈਏ, ਫੰਡ ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਦੇ ਲਈ ਪਲਾਨ ਕਰ ਰਹੇ, ਕੁਛ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ, ਕੰਸੀਡਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਟਾਰਟਅਪ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਦਾ ਪਲਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਕੀ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ? ਲਾਈਕ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਪਣਾ ਆਈਡੀਆ ਲੈ ਕੇ ਆਊਂਗਾ ਇਨ ਦਾ ਫਾਰਮ ਆਫ ਅ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਮੇ ਬੀ? ਮੈਂ ਜਿਸ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਮੇਕ ਇਟ ਈਜ਼ੀਅਰ। ਜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੋਲ ਸਟਾਰਟਅਪ ਆਈਡੀਆ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ IMpunjab.org, ਉੱਥੇ ਆਣਾ ਰਜਿਸਟਰ ਬਟਨ, ਉੱਥੇ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰ ਲਿਓ। That register button will have all the information that you require. ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ there will be a calendar which opens us. It says schedule a call. ਤੇ 20 ਮਿੰਟ ਦੀ ਕਾਲ ਸ਼ਡਿਊਲ ਕਰ ਲਿਓ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਮੈਨੇਜਰ ਬਹਿ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਮਝ ਲਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈਲਪ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ। ਐਂਡ ਵੀ ਵਿਲ ਬੀ ਵੈਰੀ ਅਪਫਰੰਟ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। If somebody says ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਯਾਰ ਲੈਂਡ ਲਿਆ ਦਿਓ, ਤੇ ਮੈਂ ਹੱਥ ਖੜੇ ਉਹ these things are not possible through people like me. But if you say that I want to open a new geography, help me. Yeah, मैं यार ये product बनाऊंगा. These products are available nowhere. How do we get a new sales angle? We can help you in things like that. So call book करें. After the call, the team who speaks to you will give you 3 options. The first is it will help you incubate your company in a incubator in Punjab. जिसे शुरू कर रहे हो ना, you must join an incubator. वो कुछ नहीं लेंगे, इट्स वेरी वेरी रीजनेबल। आई थिंक 2-3 हज़ार रुपये महीना लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लेंगे। लाइक वन ऑफ द प्लेसेज इन आवर प्लेस है इज़ 4,000 rupees if you come and start my office. You can, I don't, these people can't see the office, but you know how good the office is. It's only 4,000 rupees. You will drink more coffee and tea worth more than 4,000 rupees than that. But the idea is to pay a little bit to be serious and you come. So you incubate your company. We'll help you incubate it in an IIT Ropar, Thapar, Napi, ISER, ISB. Bड़ी incubators है यहाँ, तो we'll help you incubate them. Second thing we'll tell you is you join one of our programs if you're above the incubation stage. These are online and offline programs. And the third thing we'll tell you is that, listen, you are way higher than what we can offer. So I would recommend, don't take help. I mean, there's nothing we can help you. But if you would like to pitch, then we are organizing we're getting 10 investors from Bangalore. We can introduce you to them. If you would like to, for example, get some help in understanding how AI can help you in marketing, something new, something novel. We hold every Friday. We charge 50 rupees for an entry into this place and we hold seminars. Till 1 month ago, it used to be free. But now I'm charging 50 क्योंकि register 200 कर देने आंदा भी बंदा है. So my things go out. So now you pay $50, pay something so that at least I know you're coming, and we'll organize the show. This is what we do for the state. Amazing. ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਆਪਾਂ ਇਹਦੀ ਟਾਈਮਲਾਈਨ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਸਟਾਰਟਅਪ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਐਂਡ ਲੈਟ ਸੇ ਆਈਡੀਆ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਇਨਵੈਸਟਰਸ ਨੂੰ, ਐਂਡ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਅੱਗੇ ਵਧਿਆ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਗ੍ਰਾਂਟ ਦੇ ਕੇ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਗ੍ਰਾਂਟ ਮਿਲੇ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਕੰਮ ਕਰੇ,
ਤਾਂ ਉਹ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਲੰਬਾ ਹੈ, ਮਹੀਨਾ 2 ਮਹੀਨਾ ਹਫਤਾ? I messed up, sorry. So ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਰਜਿਸਟਰ ਵਗੈਰਾ ਕਰੋਗੇ ਨਾ, after that you have to register on the Startup Punjab website. Moment you register ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਗ੍ਰਾਂਟ ਲਈ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹ 3 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਗ੍ਰਾਂਟ ਹੈ। ਇਹ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੀ ਹੈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ 'ਤੇ। ਕਦੀ ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਕਦੀ 2 ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਸਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਐਂਡ ਦਿਸ ਆਲਸੋ ਡਿਪੈਂਡ ਔਨ ਦੇਅਰ ਟਾਈਮਲਾਈਨ। ਜੇ ਕੋਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਫ ਪੀਰੀਅਡ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੈਕਿੰਡ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜੇ SISF ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਰਜਿਸਟਰ ਔਨ ਦੀ SISF ਵੈਬਸਾਈਟ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਦ ਸਟਾਰਟਅਪ ਇੰਡੀਆ ਵੈਬਸਾਈਟ। ਉੱਥੇ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰਕੇ ਦੇਰ ਆਰ ਵੀ ਲਿਸਟ ਆਫ ਇਨਕਿਊਬੇਟਰਸ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜੀ ਇਨਕਿਊਬੇਟਰ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਦੋਂ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਸਾਨੂੰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਰੋਪੜ ਨੂੰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਆਪਣਾ ਆਈਸਰ ਨਾਭੀ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰਨਾ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਦੈਟ ਇਜ਼ ਯੂਜਲੀ ਅ 1 month ਪ੍ਰੋਸੈਸ। ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਕਰੋਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਡੇਟ ਮਿਲੇਗੀ 2 ਹਫ਼ਤੇ ਦੀ ਜਾਂ 3 ਹਫ਼ਤੇ ਦੀ। ਇੱਕ ਕਾਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਾਡੀ, ਯੂ ਕਮ ਔਨ ਟੂ ਦ ਕਾਲ, ਯੂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਯੂਰ ਆਈਡੀਆ, ਦੇਰ ਅ ਫੁੱਲ ਕਮੇਟੀ ਦੈਟ ਸਿਟਸ। ਆਫਟਰ ਯੂਰ ਕਾਲ ਵੀਲ ਡਿਸਾਈਡ ਵੈਦਰ ਵੀ ਵਾਂਟ ਟੂ ਹੈਵ ਅਨਦਰ ਕਾਲ, we want to approve it or we want to reject it. And if we want to have another call, that's basically because we might want to understand a few small things. Then, for example, if we have sanctioned you 50 lakh rupees, we'll give you in 2 or 3 tranches with some goals. So we'll say, 20 lakh rupees leo, on sale no kitne tak lekar jao. ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ 20 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਲਿਓ, ਤੁਸੀਂ 2 ਨਿਊ ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ ਐਂਟਰ ਕਰਿਓ। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ 10 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਲਿਓ, ਫਿਰ 3 ਬੰਦੇ ਹਾਇਰ ਕਰੋ। ਦੈਟਸ ਦ ਵੇ ਵੀ ਸਟਰਕਚਰ ਦਿਸ। ਓਕੇ, ਸੋ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਟ ਇਜ਼ ਐਕਸੈਸਿਬਲ ਆਨਲਾਈਨ। Everything is online. There is nothing which is with a person. Tomorrow I'll die, the thing will continue working. My entire team vanishes, the process will not shut. The process is ironclad. And one more thing, again, मतलब I really want कि ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਾਵੇ along with startups ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗਾਈਡ ਕਰਨਾ। ਬਿਜ਼ਨਸ ਸਰਵਿਸ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਰਸ ਵੀ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ ਹੈ। ਐਂਡ ਐਜ਼ ਅ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸਰਵਿਸ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਰ ਵੀ ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਜੇ ਕੋਈ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸਰਵਿਸ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸੁਣ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਰਜਿਸਟਰ ਕਿਉਂ ਕਰਵਾਵੇਗੀ, ਅਤੇ ਜੇ ਉਹ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰਾਉਂਦਾ ਤਾਂ ਅੱਗੇ what sort of benefits a business service provider can get or give through IMpunjab? So a lot of our startups need a lot of help. Imagine ਤੁਸੀਂ conferences ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਇੱਕ ਹਰ ਸਾਲ conference ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹਦੀ conference, ਉਹਦੀ conference. Imagine this is a recurring conference. ਇੱਥੇ startup ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। On a daily basis we have about 4 or 5 startup registrations every day. Now these guys need help. Yeah, they need lawyers, they need CAs, they need IP help, they need designers who can design packages, they need guys who can print those packages, they need product manufacturers. So we have something called a business service provider, BSP list. Go online, register yourself as a BSP. We'll put your name down and put you on the board. Anyone who comes from outside, and we get about 5 or 8 of these on a daily basis, we'll tell them to call whoever they want to. And the way we get to know you is we'll invite you to our office to give a lecture or to give a talk to 10, 20, 30 startups. We won't pay you for this, but the idea is you get to know the audience and the audience gets to know you. So if you are 30 lawyers, out of which 28 are reduced, then all of you should be able to come up and talk, and jada client ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਕੋਲ ਜਾਣਾ। So think of it, Mubarak, as a reverse swimwear. Swimwear ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, it's a reverse. There all these guys are there, and the startup then says, yeah, I'll go to this lawyer, I'll go to that guy because he's more comfortable. ਜਿੰਨਾ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ 1 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਜੁੜਿਆ IMpunjab ਦੇ ਨਾਲ, ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਮੈਂ ਜਾਣ ਸਕਿਆ, ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜੋ ਮੈਕਸਿਮਮ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮੈਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਆਡੀਅנס ਨੂੰ, I think I've been successful in bringing that out of you. But still, ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ IMpunjab ਮਿਸ਼ਨ ਦਾ ਕੋਈ ਡਾਇਮੈਂਸ਼ਨ, ਕੋਈ ਐਲੀਮੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਵਰ ਕਰ ਸਕਿਆ, ਅਤੇ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। Before we close the show, I think please, ਕੁਛ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ please? Mubarak, you guys are doing a great job. I can see your entire team here. IMpunjab is a people's organization. It is because it's for you. It is for the people of this state. If we cannot build 20 unicorns in Punjab over the next 5 years, then I'm failed. And this is a mission. It is not an organization. It is not a charity. It is not a foundation. It is a mission. We are on a goddamn mission. Then we are going to change Punjab. And that's the idea that we've come with. Amazing. These are some very, very strong words ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੋਅ ਨੂੰ ਕਲੋਜ਼ਿੰਗ ਦੀ ਤਰਫ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਸਰ। ਐਂਡ ਮੈਂ ਬਿਫੋਰ ਆਈ ਫੋਰਗੇਟ, ਮੈਂ ਆਡੀਅנס ਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਬਾਹਰੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ। ਸੋ ਏਅਰਪੋਰਟ ਚੌਂਕ, ਮੋਹਾਲੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਏਅਰਪੋਰਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਏਅਰਪੋਰਟ ਚੌਂਕ,
ਉਹਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਹਮਣੇ 에ਅਰਪੋਰਟ ਚੌਂਕ ਦੇ ਵਰਲਡ ਟ੍ਰੇਡ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਕਿਸਾਨ ਵਿਕਾਸ ਚੇਂਬਰ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਬਾਹਰ। Absolutely. ਕਿਸਾਨ ਵਿਕਾਸ ਚੇਂਬਰ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਵਾਲ ਤੇ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ IMpunjab ਦਾ ਵੀ ਬੋਰਡ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਬਟ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਆਪਣਾ ਕਈ ਵਾਰ। ਤਾਂ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਬਿਲਡਿੰਗ ਮੋਹਾਲੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਜੋ 에ਅਰਪੋਰਟ ਹੈ ਉਹਦਾ 에ਅਰਪੋਰਟ ਚੌਂਕ 에ਅਰਪੋਰਟ ਰੋਡ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਵਰਲਡ ਟ੍ਰੇਡ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਬਿਲਡਿੰਗ ਹੈ। ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਬਿਲਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਹੋਈਏ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਹੈ ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਲੱਭੇ ਨਾ। ਇੱਕ ਹੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਇੱਕੋ ਹੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਬੜੀ ਕਲੀਅਰਲੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਦੇਰ ਇਜ਼ ਸਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਪਾਰਕਿੰਗ, ਬੇਸਮੈਂਟ ਪਾਰਕਿੰਗ, ਫਰੰਟ ਪਾਰਕਿੰਗ। ਤਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਵੀ ਆ ਕੇ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋ, you are all most welcome, and not just welcome, come here with an idea. Maybe you'll leave with that execution mode of the idea and maybe with the grant to support you in that idea. Before we close the show, sir, any one last message that you would like to give to the startups who are viewing this episode right now? When I was in 2003, I wanted to start a food delivery company. I told myself, एक खाना कौन ऑर्डर करेगा ऑनलाइन, ये छोड़ो, ये कभी नहीं चलेगा. Then I thought I'll start a company which provides AC cleaners and plumbers and all that to people. Then मुझे लगा यार ये क्यों चलेगा, तो कभी नहीं चलेगा, कोई नहीं खरीदेगा, इसको बंद करो. Then I thought I'll start a company which creates and keeps fashion brands in one place, especially for the cosmetic industry. I told myself ये कभी नहीं चलेगा. This is all before 2014. बंद करो. We have Zomato, we have Urban Club, we have Nykaa. So all I want to tell your kids is that just go for it. Literally just go for it. There is nothing, there is absolutely no reward in getting old in a safe way. Just go for it, guys. Thank you. Thank you so much for that closing remark, and sir, thank you so much for taking out time. I have visited this office multiple times, and मैं तुम्हें कभी भी free नहीं देखा. You are always busy working on something, and of course that working on something means working on startups to help some people out there. So thank you so much for taking out time. It's an honor to have you here. And My pleasure. of course, ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਐਪੀਸੋਡ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੈ, ਆਡੀਓ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ, ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, I don't think ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ. ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹੈਲਪਫੁਲ ਹੈ, ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਥੇ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰੋ, ਪਰਸਿਊ ਕਰੋ, ਵੈਬਸਾਈਟ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਯੂ ਕੈਨ ਟੇਕ ਦ ਬੈਸਟ ਆਊਟ ਆਫ ਦਿਸ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ, ਆਊਟ ਆਫ ਦਿਸ ਮਿਸ਼ਨ, ਨਾਟ ਦ ਵਰਡ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ. ਐਟ ਦ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜੌਬ 'ਚ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂ ਰਿਟਾਇਰਡ ਹੋ ਅਤੇ ਰਿਟਾਇਰਡ ਲਾਈਫ 'ਚ ਖੁਸ਼ ਹੋ, ਤਾਂ ਦੇਅਰ ਮਸਟ ਬੀ ਅ ਲੋਟ ਆਫ ਪੀਪਲ ਅਰਾਊਂਡ ਯੂ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਸਟਾਰਟਅਪ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋਣ ਜਾਂ ਸਟਾਰਟਅਪ ਕਰ ਲਿਆ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਦਾ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋਣ, ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਆਈਡੀਆ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋਣ ਅਤੇ ਨਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ. ਇਹ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ IMpunjab, ਇਹਦਾ ਵਰਡ ਅੱਗੇ ਤੱਕ ਸਪਰੈਡ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ. ਇਹਦੀਆਂ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਕਿੰਨੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪਫੁਲ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲਈ, ਆਲਰੇਡੀ ਹੈਗੀਆਂ, ਅੱਗੇ ਵੀ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ. ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਅੱਗੇ ਤੱਕ ਜਾਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਹੋਵੇ. ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਦੀ ਅੱਗੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੇ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਸਪੋਰਟ ਹੋ ਸਕੇ IMpunjab ਦੇ ਨਾਲ. ਉਸ ਦੇ ਲਈ ਹੀ ਇਹ ਮਿਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਹੀ ਇਹ ਮਿਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇਹ ਮਿਸ਼ਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਚੱਲਦਾ ਰਹੂਗਾ. ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਅੱਗੇ ਦੀ ਅੱਗੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਾਂਗੇ ਵੀ ਅਤੇ ਆਫਕੋਰਸ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਟਾਰਟਅਪ ਦੇ ਲਈ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਗਾਈਡੈਂਸ ਲਵਾਂਗੇ ਵੀ. ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਪਾਊਂਗਾ, ਬਟ ਆਫਕੋਰਸ ਇੱਕ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ. ਜੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਕਮੈਂਟ, ਕੋਈ ਫੀਡਬੈਕ, ਕੋਈ ਮੈਸੇਜ ਸਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ, ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਪੰਜਾਬ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦਾ, ਸਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ ਕਿ IMpunjab ਤੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਹੈਲਪ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕੁਐਰੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਟਸ ਅ ਕਮਿਟਮੈਂਟ. ਆਪਾਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਐਪੀਸੋਡ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਉਸ ਮੈਸੇਜ ਦਾ ਰਿਪਲਾਈ ਨੌਲੇਜ ਲੈ ਕੇ ਮੈਕਸਿਮਮ ਪਤਾ ਕਰਕੇ ਉਸ ਕੁਐਰੀ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਰਿਸਪੌਂਡ ਕਰੂੰਗਾ. ਆਫਕੋਰਸ ਡਿਟੇਲਸ IMpunjab ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਰਿਹਾ. ਰੀਚ ਦੈਮ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ. ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਵਾਲੀ ਟੀਮ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਐਨਰਜੀ ਵਾਲਾ ਇਹ ਮਿਸ਼ਨ ਹੈ. ਇਹ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ, ਐਂਡ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆਪਾਂ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ. ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਬੈਸਟ ਪਲੇਸ ਟੂ ਬੀ ਐਟ if you are planning to start something and achieve your dreams. With this message, I'll close the show. ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਅਗਲੇ ਗੈਸਟ ਨਾਲ ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਊਗੀ. Till then, take care. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ. Wondering what to do with your educational goals? So, whether it's career counseling or test preparation, including all tests, SAT, GRE, GMAT, AP, IELTS, PT, and whatnot, we offer all these solutions under one roof at Tesla. And recently, we've also introduced a spoken English course and communication skills.
Look no further, get in touch, and let's get going. For more information, call us at 70870 92005 or visit our office in Sector 41D, Chandigarh.